Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. 1967-чу шеран гурахь Шеларчу Эльдарханов Хизира а, Малики а боккхачу доьзалехь дуьнен чу яьлла ю Зайнап. Школехь доьшуш йолчу хенахь бевзина хилла цунна нохчийн яздархой, поэташ. Школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Зайнапа 10 шарахь сов болх бина Шеларчу кӀоштан берийн библиотекехь. Цо дика вовшахтухура библиотекехь республикин яздархошца цхьаьнакхетарш. Ша дуьххьара яздинчу дийцарх лаьцна иштта дагалоьцу Зайнапа. БархӀолгӀачу классехь со доьшуш йолчу хенахь лулара цхьа нах шайн ков-керт доьхкина баха генна дӀабаханера. Цу кертахь церан жӀаьла диснера. Дийнахь кхерсташ а лелий, ша кхиъначу а, даьхначу а кертан буса юхадогӀура иза. Со цецвуьйлург дара, шен жӀаьлийниг боцург кхин кхетам боццушехь, ша даьхначу цӀийнах жӀаьла ца далалучохь, шайн лулахой шаьш даьхна а, кхиъна а ков-керт, шаьш бераллехь идийна урам, цӀа, юрт, юьртахой, гергарнаш, накъостий а буьтий дӀаоьхучу нахах, уьш дӀа а бахана, шаьш баханчохь Ӏабаларх а. И дӀаяздина дийцар шен тӀоьрмиг чохь дехха лелийна хилла Зайнапа, цхьанна а ца гойтуш. ТӀаьххьара Ӏа а ца елла, Шелан кӀоштан «Коммунизман байракх» газетан редакце яхнера иза. Цигахь культурин декъан редактора дийшира цуьнан дийцар. Иза хиллера республикехь дика вевзаш волу журналист, поэт, тӀаьхьа халкъан яздархо хилла волу Хатуев Ӏабдул-Хьамид. «ХӀара дийцар айса яздина хуьлуьйтур дара ас», — элира боху шега Ӏабдул-Хьамида, дийцар дешна ваьлча. Цо шен йоза хасторо а, магоро а шен кхолламне еара боху Зайнапа нохчийн литература а, журналистика а, ненан меттан исбаьхьалла а. Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан университетан филологин факультет чекхъяьккхина яздархочо. «Вайнах» радиохь болх бина цо, республикин транспортан министраллин пресс-службин куьйгалхочун болх бина. Нохчийчохь шолгӀа тӀом болабелча Москва яхара Зайнап. Цигахь Нохчийн Республикерчу берашна леррина йиллинера «Йовха хӀусам» цӀе йолу организаци. Оцу меттехь бераша нохчийн мотт, йоза а, къоман гӀиллакхаш а Ӏамор тӀедиллинера Зайнапана. Цигахь йолчу хенахь бевзира кхечу мехкашкара журналисташ цунна. И бахьана долуш Швейцари яхара Зайнап, Ингалс-махкахь церан мотт Ӏамош курсашкахь дешар нисделира цуьнан. 2006-чу шарахь дуьйна «Даймохк» газетехь болх бан йолаелира Зайнап. Иза Россин журналистийн союзан декъашхо ю. Дуккха а дийцарш яздина Эльдарханова Зайнапа, ша книга арахеца хӀинца а ца ларийнехь а. Махкахь арадуьйлучу газеташ тӀехь а, журналаш тӀехь а кест-кеста гучудуьйлу цо яздина дийцарш а, очеркаш а. Тахана оха довзуьйту шуна Эльдарханова Зайнапан «Шу ма дӀахеташ лаьтта, дай-наной» цӀе йолу дийцар. Эльдарханова Зайнап. «Шу ма дӀахеташ лаьтта, дай-наной». Котаме бун дӀакъовла, бежанаш хи моле хьовса, тӀаккха шайна хӀума кхалла, чехка чу а дерзал, са дош ду вайна. Буьйса Дала садаӀаелла, хьалххе дӀа а дийшина, Ӏуьйре гӀовтташ хилча бакъахьа ду. Буйна лаьцна Ӏаса а йолуш, рагӀу кӀелахь лохчу гӀанта тӀехь хиъна Ӏачу нанас тхо, шен доьзал, иштта тӀегулбеш йогӀура суьйренаш. Ӏуьйре а, суьйре а токхе яра. Керт юьззина, дог дуьззина яра цхьа зама. ХӀетахь малх дӀабуьйча а къегина сирла дара даг чохь. Тахана-м хоттур ду, тахана-м эр ду олий, масане хуьлура, хан мел ели а, ненах дагийла тӀехӀуьтту меттигаш. Хаттаза а дуьсу шуна, алаза а дуьсу шуна, зама даг тӀера чиркх охьа а тухуш, дӀаяхча. Ненан марзо, хьуна цкъа гича юха кхин шолгӀа ган йиш йоцу туьйра хиллера. Хазахетар дакъа ах бен дац хӀинца. Халахетар а ца догӀу вайх цхьа а къонвеш. Жимчохь эццахь кховдош болу и худара кад хьан а белча а, хӀун башхалла яра? ХӀинца оьшур-кх нана. Эхь, да виса хьан, дуьне, хӀокху хийрачу махка а еана, хьо декъаза диса язделла хилла-кх суна аьлла, больницин корехула арахьаьжна, хи дийхира меттахь йолчу нанас. Оха нана олура тхайшна ненах. Делахь, цуьнан шатайпа Ӏалам басахь болчу бӀаьргашка хьаьжча, уьш ийманан нур кхолаза богуш гича, мелла а сапаргӀат дара. Юха цхьа кӀеззиг миноташ йовлале, хаддаза хи деха долийра цо. Куршка схьалаьцна долу ненан куьг эго долийча, цхьа даг тӀе йис йолуш лере хьаьдира цӀахь хийлазза хезначу Назманин узамаш. Хьалха шена мала дезна хи кхин шега мала ца делча, схьахийцира шен буйнара куршка. Цунах гӀуллакх ца хилла доьлча, Ӏайгаца малийра. ХӀора минотехь дахар догуш дӀадовра. Цхьа ши сахьт далале хи малар берийн шишан тӀе даьлча, ненан къонахчу бӀаьргех йиш йоьхна хиш хьаьвдира. Шена тӀекховдочу сан куьйгийн амате терго еш леррина хьуьйжура нана. «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ», — аьлла дара нанас доггах хьалхалера гӀораница схьабеача санна къаьсташ далийна шахӀадат. Иза цуьнан тӀаьххьара дешнаш, цуьнан тӀаьххьара даьлла аз хиллера. Торпаза махкарчу больницехь цхьаьна нисбеллачу нохчаша ясин дийшира, Ӏаган техкар, Назманин узам, тӀедоьлхучу дерза серсар, толлу хӀума сецира ненан бӀаьргаш чохь, дуьне сецча. Хийлазза дуьйцуш хезна долу ийманца долу собар хӀинца къаьсттина сайна оьшу киртиг тӀехӀоьттира суна. Дала ялсаманехь боьллийла хьан ши бӀаьрг, тхан гӀийла, тхан дика нана олуш, айса тӀекхоьллинчу цуьнан бӀаьргийн шелделла нур сайн къоман хӀора оьздачу ненан бӀаьрахь лоьху ас хӀинца. Дуьненан марзонаш зарзделла кӀаде санна хеда йоьлча, бахарехь доцуш хӀара дуьне дош доций дика хаьа хӀинца. Яхана зама, хьалхалера адамаш сан кхолламан жовхӀарш хилла диси дагалеца. Ненан гӀиллакх, цуьнан оьздангалла, эхартан юьхькӀам. Сонталла ца езара тхан нанна я боьрша стагехь, я зудчуьнгахь. Комаьршалла коьрта лорура цо. ДагайогІу тхан исс йиша-ваша кегий долу хан. Ӏуьйранна моттий гІуллакхаш дІасалийста хӀуттура нана. «Баби бераш, баби бераш», олий хьостура цо тхан зӀакардаьхний, котамийн, москалийн кӀорнеш. Шела базарахь юург юхкуш яра иза. Цхьацца ведар хи доьду боккха ши яй схьаоьций чорпе хӀуттура. Цхьа яй тхан бара, ткъа шолгІа яй сагІина лерина бара. Шелахь суьда гІишлон уллехь долчу тхан кетӀахь дехьа-сехьарчу ярташкара адам лаьттара, шайн гергарчийн дов хоттуш, сагатдеш. Царна юкъахь хаза баккхий нах а хуьлура. Нохчийн къоман духарш, холхазан койнаш, кога юьйхина кӀедачу тӀаьрсигах йина маьхьсеш лепаш хуьлура церан, ткъа буйна лаьцна варкъаш даьхна зоьртал Ӏасанаш. Ша балха дІайоьдуш цо олура: «Делкъа хенахь дан хаьа гӀой, суьда хьалхара баккхий нах чубалабелаш, царна ламаз дан меттиг кечъелаш. Зайнап, ахь подвал чуьра помидорийн, варенийн банканаш схьаэций, хӀума кхалийталаш цаьрга. И нах дІабоьлхуш, царна тІаьхьа кетӀа довлалаш, Дала маслаӀат дойла шуна юккъе алаш», олий, тӀекаренаш йитий дІайоьдура. Иштта цхьана дийнахь шайн ламазаш дина, тхан сискал сагІа а йина, киха арабовлучу наха цхьана воккхачу стага: «ХӀай бераш, да-нана дуй шун, уьш ма ца гира тхуна?» — хаьттира. «Балха бахана уьш», — элира воккха волчу вашас. «Тхуна шун хӀотто шайна лиънера шуна», — юха а хоьттура къаночо. «ХӀан-хӀа, тхан нанас аьллера тхоьга», — элира оха. Шен буйнара Ӏасанах тевжина лаьтта бӀаьрхьа хьоьжуш, корта а лестош, ойлане ваьллачу къаночун бӀаьргех хи делира. ХӀинца дукха зама яьлча, хаьа, бӀаьргех хастам хиш хьовдийтал хаза хилларг тхан нанас лелийна вайн къоман хаза гӀиллакх хиллий. Тахана доьзал ийманехь кхетош кхио беза аьлча, дагадогӀу цо тхаьшна Ӏамийнарг. Дийца даккхийчех дацахь а, иштта кегийчу хӀуманех вовшахкхетий хуьлу даккхий хӀуманаш. Нанас ша муха хила деза гойтуш Ӏамадора тхуна вайн оьзда гӀиллакхаш. Цкъа делахь, генара баьхкина нах чукхайкхар хаза ду, цаьрга ламазаш дайтар мелехь, царна сискал ялар сагӀа ду. Ткъа хьешана тӀаьхьадевлла церан нохчийн гӀиллакхех Ӏодика яр нохчийн мотт бовзар ду. Дас-нанас еттарх кхоьрур вац доьзалхо муьтӀахь. Беро дозалла далла гӀиллакхаш гойтуш хила деза да-нана. ТӀаккха шайн деца-ненаца эхь-бехк лардеш кхуьу доьзал. Бахамашка гулбан ницкъ ца кхечира тхан ден-ненан. Е Ӏалашо яцара церан. Амма тхуна мерза пхьор латтийна ца Ӏаш, хӀусамехь нохчийн кхерч латтийра тхан нанас. Вайн заманахь наггахь бен хӀусам яц шена чохь юург-мерг еш, сонехь нохчийн пеш йолуш. Нана йоцчу муьлххачу а хӀуманах къахеташ хуьлура иза. Нохчийн халкъан илланчас Эльмурзаев Бекас ненах лаьцна даьккхина илли хезча, йолхура иза. Баккхий вежарий Россин цхьацца гӀаланашкахь эскарехь болуш йолхура иза. Уьш цигахь болуш тӀом баларна кхоьруш хуьлура даим. Тхан урамехула телефонан кабель йилла саьнгар йоккхуш, Шелара салтий балийнера белхаш байта. РагӀо кӀел ехха, йоккха ши стол а хӀоттийна, чукхайкхира цо салтий. Цаьрга бийца оьрсийн мотт ца хаьара: «Дома тебя мать ждёт, кушать надо, срок уйдёт, домой поедешь, сынок», — бохуш, хьошалла дора цо царна. Нанин биса зайнаш, хӀун юуш, мичахь лела техьа аьлла, елха озийра къайлаха. Нанас хетийтинарг дош хетара, цунна дезнарг тхуна а дезара. Лулахой беза буьйцу къематдийнахь, варийлаш, шайгара ледара хӀума ма далийталаш олуш Ӏедал дара цуьнан. Тхан уьйтӀа веанарг цо тхо цуьнан гӀуллакхе ца хьожуьйтуш, дӀа а ца вохуьйтура. Ша тӀаьххьара больницера телефон тоьхча а, шайн дега хьовсалаш, эрна арахь дитина-кх аш шу, бохуш сагатдора нанас. Къанделла долу тхо эрна арахь кегий бераш хетара цунна. Сибрехь хилар бен кхин Нохчийчуьра гена ца яьллачу нанна чӀогӀа гена мохк хетта Торпаз-гӀала. Дера хӀинца цхьа хӀума дика хаьа. Хьайн цхьа шо бен дацахь а, нана дӀаяьлча воккха хуьлу хьо. Амма хьан 60 шо делахь а, нана елча шолгӀачу дийнахь бен воккха ца хуьлу хьо. Дений, нанний муьтӀахь йоӀ, йиша-вешин беркате йиша, доьзална дика нана хила яхана тхан нана Далла дуьхьал. Ненан барам кехбоккхуш хилла ойла, ма миска ву-кх да-нана делхош верг аьлла яра. Да-нана доккха дош хеташ яра со, сайга кхин даккхий хӀуманаш ца даделлехь а. ХӀетте а мур буьззина, дагахь баламаш бисина. Оцу деношкахь кхин цхьана хӀуманна ойла йира ас. Тхан нана яларал сов, хьалха хало а ловш, гӀиллакх-гӀуллакх лардеш схьабаьхкинчу оьздачу зудийн тӀаьххьара могӀанаш ду дӀадовлуш аьлла. Тхо мацдаларна кхоьруш, тхо шелдаларна кхоьруш, тхо дийшича бен дуьйшуш доцуш, тхуна сагатдеш, тхо лардеш, тхо Ӏалашдеш, къинхетаме бӀаьрг тхоьга хьежабеш, жималлехь, бераллехь тхо шайн кара-мара хьецадеш хьистина дай-наной, шу ма дӀахедаш лаьтта. Ишколехь дешна яцара, луларчу юьрта яхар доцург дуьне гина яцара. Тхуна хьанал рицкъ латтош, марзхой, лулахой, юьртахой лерина, нахана ша езийта хиъна яхара Далла дуьхьал. Яларна са озийча а, оьздангаллех ца юхуш, больнице лоьруш, керста нах цецбуьйлуш, ша дуьнен чохь оьзда ма-яххара, оьзда яла а елира. Бахам дуьнен чохь буьсуш берг бац, Далла дуьхьал хьош берг бу. Хьайн оьзда гӀиллакхаш ялсамане деза совгӀат хила карадойла хьуна, тхан нана. Дала сийлахь леринчу нанойн тобанах йойла хьо. Хьуна мел везнарг даг тӀехула волий дӀавоьду, нана. Ахь ма-аллара, хила а хилла дуьне эрна аре. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн яздархочун, журналист Эльдарханова Зайнап дахарх а, кхоллараллех а лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара, язло тхан агӀонашка. Комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, диканехь хезийла вай.